impormasyon na nadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 3 minutos, makaagyang alas 7 nin pagkaaga. Bangon Bareta, alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta, alas 7. Bangon Bareta, alas 7. Diyos maray na aga sa Indugabos Matugang inian Bangon Bareta alas 7 aldawnin Sabado, Fetsa 16 kan Enero 2021. Ako si Bert de los Martires asin uya enot ang mga headlines hatod sa karemot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Listan kang gabos na Pilipinong tuturdukaning bakuna preparado na sa katapusan kan bulan. Imbada ka na China sa Pilipinas nagsiguro na sa masangling bulan, i-deliver na kan China ang mga bakuna para sa mga Pilipino. Magayon na klase nin face-to-face na pinagbibiliban ka mga Pilipino, pinapangalad kan Food and Drug Administration na day paggamiton ta ini peligroso sa buhay. Senadora Risa Hontiveros nakipag-ulay sa Foreign Minister kan China para labanan ng mga sindikatong inchik na yaon sa Pilipinas. Pagiging cashless o coinless o cashless kan mga Pilipino mangyayari na sa 2025 pinaboran kan Palasyo Malacanang. Mga senador arangguton kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Hari Roque, garo lang nakakasudo-sudo, nagtaram, dapat magpresidente si Sara Duterte. Department of Agriculture nagsabi na mag-andam tamamalpan mga gulayon sa Pilipinas. Sa lado international, Presidente Trump na matinder sa inaugurasyon ni Joe Biden imbes masadiri maning programa sa sarong airbase sa luwas kan Washington. Joe Biden kan Amerika, siguradong kagaugman kan mga Amerikano, tanangako na mabutas kay itong 2,000 na stimulus package. Mga nagadan sa COVID-19 sa kinaaban, nagabot na sa 2 milyon. Yan ang mga headlines atod sa kanabot kang Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice coffee para sa kalusugan. Rice coffee 14 in 1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta, alas 7.
Ngunyan sa detalyes kan mga bareta inot sa lado national, pinahihiro na ngunyan kan Department of Justice ang National Bureau of Investigation para magtabang na ipautob ang mga order kan korte laban sa siyam na pulis na sangkot sa pagbadil ganan sapat na soldados duman sa Hulu-Sulu. Nagluwas na kaya ang Hulu-Sulu Regional Trial Court ning arrest warrant asin manhole departure order laban sa mga pulis na sangkot sa krimen. Sinabi ni Justice Secretary Minardo Guevara na pinagsugo na kini ang NBI na magtabang para maisirbi na ang warrant of arrest. Sa ibang bareta pa sa lado nasyonal, pinag-confirma ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian na posibleng mag-abot na tulos sa masunod na bulan ang COVID-19 vaccine na pinag-develop ng pharmaceutical company na Sinovac duman sa China. Sa sarong social media post, sinabi ni Wang na nasa new era of partnership na ang Pilipinas hirman China sa tao kang pandemya. Sa ngunyan, nakabinbin pa sa Food and Drugs Administration ang aplikasyon kang Sinovac para sa emergency use authorization. Inot lang sinabi ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. na kinakaipon mo nang matapos ang Sinovac ang saindang clinical trial sa Turkey asin man Brazil para may sumiter na ang makukuang datos sa FDA para sa EUA application kini. Dagdag pa ni Galvez, posible subot na mainot sa Sinovac ang bakunang gibo kan Pfizer-BioNTech na tinawanan ng EUA kaining nakaaging Huwebes. Bareta sa lado lokal, nasa linya si Hila de la Cruz. Sarong ina sa banwaan ning Kalabanga, Camarinesor ang nahampang sa duwang kaso ang pagbalgar kan Republic Act 7610 o ining inaapod na pang-aabuso sa minor de edad saka ang pagbalgar kan Republic Act 9165 o ining Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 matap natulos man pinagrespondihan kan mga otoridad ana sumbong kan sa iyaman lang naagom mga bandang alas 3:30 kaswapon kan bitbiton kan mga otoridad na suspect na pinagbestong si Jonalyn Abendaño Imanalo 28 anyo sa Mayagom as residente kanso na dos barangay Mangiring Kalabanga Camarinesor na kung saan ini ang pinag-apprehend sa koneksyon kan pagreklamo kan sa iyang agom na si Mike Abendaño Ibalyar sa pagbalgar kan Republic Act 7616 o pangungulog sa saindang duwang taon na aki alagad kan ini ang pinagdarana sa ipatura kan mga miyembro kan PNP kan ini ang kapkapan nakuanan ning duwang pirasong heat shield transparent plastic sa say na may laog ning shabuan sinambit ng babae na kung siya na tourism na pinag-inventaryo kan mga otoridad ang na-recover na mga ebidensya. Ang suspect anyaw na ngunya nakadetini sa ipatura kan PNP. Asin tayo ni ang formalmente naman na masasangatan ng kaso sa pagbalgar kan Republic Act 9165 sa Republic Act 7610. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, ini Mansil de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan 12 minutos makagi ang alas 7 ni na pagkaaga. Ang oras sa tud sa kanambot kang Cabral Bicolandia Supermart. Ang oras sa tud manyang kang DMSQ. Sirman ang oras hatod sa karambot kan original na Master Square. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, garulang nakakasudo-sudo si Harry Roque, ang tagapagtaramkan Palasyo Malacanang na kinukontranggayo ang deklarasyon ni Presidente Duterte na di magdalagan talaga sa pagka-presidente si Sara Duterte nakakairak taday bagay sa babae ang pagkaput ning puesto bilang presidente kan Pilipinas. Alagad nagingirit-ngirit pa si Harry Roque na nagtaram ang dapat magdalagan ng presidente iyo si Sara Duterte ta siya na most prepared as in most qualified. Kang sinabihan si Roque na naghabo si Presidente Duterte, nagparangirit-ngirit lang ini as in nagsabi na para sa iya dapat magdalaga ang Presidente si Sara Duterte tayo siguradong qualified na magdara kang Pilipinas as in magtaoning biyaya sa mga Pilipino. Bareta lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Ang
ang triumphong bypass operation wala na ilansar ka na PNP kung sa insarong nga tricycle driver ang naarestuhan nagbabakal ng illegal na droga. Nangyari alas 5 rin pagkahapon sa barangay San Isidro Kaparehong Banwaan kan pinagsrumper sa kan PNP siring man kan PIDEA Region 5. Binustuhan akusado na si Richard Bermal Iyagel, 48 anyos, may kasaruan. Kabali ni sa previous watch list kan na PNP pag-abot sa illegal na droga as na rent iligan barangay Sagrada Buhi, Camarines Sur. Sarong po surveyor na pulis ang nakatransaksyon kang suspect kung sa insa kan tagada 500 pesos nagkaribal sindaning items kan matapos na barakalan dumanay ni pinagtuhosan kan mga otoridad nakuha padigbriya na suspicion ka ini ang sarong pangapidaso ng susay o sarong susay sa buo siring man mga drug paraphernalia mahampang ang tricycle driver sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dagdag informasyon sa lado lokal para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Valdosa, gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day na tratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abellia Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Forest Hub sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Forest Hub, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Forest Hub na kamo. Kaya ikaw, biopatch ka na. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsawd ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jackson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lubod ako mabakal sa Jackson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Jackson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Next na! Kawawang batay, dugo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na papawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemas Work is yan.
Takbo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. Desi 7 minutos makagyang alas 7 ni ng pagkaga, balik sa Bangon Bareta alas 7. Nasa Pilipinas na ang Chinese State Councilor asinman Foreign Minister na si Wang Yi. Ang pag-abot kang top diplomat kan China sa tao kang mainit na isyu sa subot pagpabor kan Malacanang sa saindang bakuna na Sinovac maski may padang approval ang FDA. Si Foreign Minister Yi pinagsabat sa naiya ni DFA Yusek Brigido Dulay, Philippine Ambassador to China, Jose Santiago Santa Romana, DFA Protocol Chief Porfirio Mayo, asiman Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian. Pinaglalauman magmi-meeting man sinda DFA Secretary Teodoro Locsin Jr. kabali sa pag-uurlayan iyo ang pagpapakusog pa kan kooperasyon sa paglaban sa COVID-19, mga investments sa iba pang pag-uurulay. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, ang Department of Agriculture nagpatanid na magpaparamal pa ang presyo ng mga gulayon, lalong-lalo na itong mga imported o itong mga mamahalo na hali duman sa North o bagaman sa Benguet. Alagad may mga gulayon na magbabarato. Ang pagmalsubot kan kadaklan ng mga gulayon na ito pating mga mamahalon sa mga merkado, iyo ang rason sa pandemya, ang mga sunod-sunod na bagyo, asiman ang siging bagunas ning uran ngunya na panahon. Dahil man pinagsabi sa pag-aalal kan Department of Agriculture kung guraanong porsyento ang ilalangkaw sa presyo kan mga importanteng gulayon na ginagamit sa mga restaurant, asin bako itong mga gulayon na nakukuha lang sa natad tayo dito ang magpaparabarato man lugod, mantang si mga dekalidad na gulayon padagos na magmamahal. Mga senador arangguton ki Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ninulita sarala subot ini magtaram si Galvez na nagtaram ining namumurolitika ang mga senador tungkol sa deal sa pagbabakal subot ng bakuna kan Palasyo Malacanang. Masupog na sa mga pharmaceutical company na garong pinagsasautan na namumulitika asin man nagtataon ng komisyon. Asin baka lugudakan sila ron ang urulay asin dahil makadeliver ng bakuna sa Pilipinas. Ninuli man kani tinarabuga lugod si Galvez kan mga senador na trabaho subot kang senador ang mag-check ninuli man sa inapon na transparency. Asin trabaho ninda na mag-imbestigar ang ginagamit ni Galvez sa kakan Malacanang iyong kwarta kan mga Pilipino. Bareta lokal na sa linya si Ernie Marfil. O yan at police report tuman sa Delgaligo Camarinesor sa sarong para tari-tari na punguton da siya sa na gumos kan mga pulis asin imbis sa mga kaalaman sagot si mga postisiro asin magpadalangan tari-tari ng durulagan sa pinagsagibong operasyon kan na Philippine National Police Delgaligo ana na kopya si Lunito Panisa 53 anyos may agum nakuaman sa iya ang sarong bulang manok na may bulang pa sagot ang 300 pesos. Ang istorya kaya medyo gaana siya ang kan magga sa plaka ng sinang manok kaya dahil nakadulas ang sinambitan na biktima ng pinghinayaan iyon sa ganahan. Alakan iyon palantuan bisa tangan siya mapugulan kan mga otoridad matapos na makulbaasin na siya magdula nilita ganaan sa manok. Por medyo kan bagay na ini. Sino nito nagdadali-dali na mga dispulir ng 300 o 30,000 pesos tangani siya makapiyansa at hindi naman makulong dyan sa Delgaligo Jail. Yan ang police report. Ako si Ernie Marfil, gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa.
Cabral Ticulandia Supermart. Ang CDS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. Oras ngunyan 27 minutos makagyang alas 7 ni na pag-aga balik sa Bangon Bareta alas 7. Bareta International, President Trump kan Amerika ay maatindir sa inaugurasyon ni Joe Biden sa mabot na Miyerkules. Imbes ini masadirimanin na seremonya sa nagibon sa Rose Andrews Air Base sa Luascan, Washington, kung sa induman nakaparada ang eroplanong Air Force One na sayang lulunadan. Pagkatapos kang seremonya, malupad tulos ini papuli sa Palm Beach, duman sa sayang harong sa Florida sa Amerika. Andam na subot ang kadaklan sa intirong kinaaban na magpaturdok ng bakuna laban sa COVID-19. Alagad may daning tiwala sa mga bakunang pinag-develop kan China o bagaman Russia kaysa sa mga gibo sa Germany asiman sa Amerika. Base man sa sarong international survey na pinag-gibo kang polling company na YouGov mga taga-United Kingdom asiman Denmark,
ang mas andam na magpatulok ng bakuna laban sa COVID-19, mantang may dudamandaan mga taga-France sa Simang Poland na magpatulok ng bakuna halis sa Russia sirman sa China. Nadiskubre man sa subay na padikit-dikit naglalangkaw ang porsyento kan mga andam na magpatulok ng coronavirus vaccine sa kanako ng mga nasyones kani mga nakalipas na semana, lalo pang nagpunaman ang vaccination program sa mga nasyones sa Europa, North America, sirman sa Asia. Sa Britanya, nagabot na sa 73% ang mga gustong magpabakuna, mantang 70% man sa Denmark. Dago sa nang bubuksan liwat kang Russia ang mga eskwelahan sa sindang nasyon sa masunod na semana. Inis kasabay subot kang padikit-dikit na paghupa o pagbawas kang second wave kang COVID-19 outbreak sa Russia. Maski daan nagsakat pangani sa 3.5 million ang kaso ng virus sa nasyon, sinda maburukas na sa klase. Sigon sa Education Minister Sergei Kravstov, magbubukas na ang gabos na eskwelahan sa Russia afuer sa 10 dang isa sa iralong sa special quarantine. Kan Oktubre kan mapiritan ang mga estudyante na mag-online learning na parte ng lakdang kan gobyerno para mapugulan ang pagwarak kan virus. Sa sports sa NBA, pinatawan kang NBA ng $50,000 kapareho kang 2.4 million pesos. Si Brooklyn Nets superstar Kyrie Irving ninulima sa ginibo kaning paglapas sa health and safety protocols kan liga. Sigon sa NBA, inidaan nagdalo sa serving sa subot sa sarong family birthday party kaning nakagimbulan kang namay ning suulot na face mask. Afera digdi sinabi man kang liga na ipoporfet manda ni Irving ang nasa sobra sa $800,000 kaning sweldo sa duwang kawat ninulita dahil kanina atindiran sa nakalipas na semana. Inot kani 5 games lang day na hiling ang 28 anyos ninulita dahil pa na maraman ang personal na rason kung ano ta nagpapartago-tago asin pirming absent sa karawat. Ultimo sa baretang kantong putikon, uralay-ulay kasulma sa kantong putikon iyo ang pangapunan kay Mayor Nelson Ligacion asin mga konsyal kanaga na magpauri sa pagpatulok kan bakuna nagagastusan kan siyudad siguron subot na inuton ang mga frontliners. Pinaglinaw kang kantong putikon ang frontliners iyo ang mga doktor, nurses asin mga empleyado ning ospital asin bakuman itong mga frontliners sa tinampo. Ay susunod subot iyo ang mga dapat isunod iyang tulukan ng libre iyang mga pobreng senior citizens. Asin isusunod sa mga senior citizens ang mga pobriyon man na namamanuan sa naga. Asin pagkatapos kayan, sa Canada tulukan si Mayor Nelson Ligacion asin ang mga konsyal sa naga. Yan ang mga preskong bareta sa Bangon Bareta alas 7 na kaibanan sa lado lokal, sinda Carlo Baldosa, Ernie Marfil, asiman si Hila de la Cruz, iniasinlong para balita, Berta de los Martires. Bangon Bareta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta alas 7. Gusto ko, okay